أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi dders wis 114 من دروس فقه السنة النبوية، يوم الجمعة 23 ذو الحجة 1435 للهجرة النبوية، الموافق ل 17 أكتوبر 2014 للميلاد. محور المعاملات أحكام وقيم. Di lḥelqa tis xemsa di lmiḥwer-agi umi qqaren المعاملات أحكام وقيم. Kun smektaɣ aytmaten, nekcem tura di qaḍaya icudden ar tudert-nneɣ di lbiɛ u ccra. Lbiɛ u ccra, di ttijara, ila axirih. Bla ccek neḥwaǧ akken ma nella bac bnadem ad ixdem ttijara-ines, lɛuqud-ines, wufqent ccariɛa. Aṭas n yemdanen, d ayen teḥṣam, alamma yezzenz, yuɣ, ixdem ttijara, ixdem acu yexdem, après ad isteqsi, ad yaf belli yexdem lmuxalafa, ixulef ccreɛ. Après acu ara yexdem? Iripara, bac ad iripara acu ara yeǧǧ? Dayen, ifat lḥal, c'est trop tard. Lidalik, bnadem yelha ad yissin timsal-agi, am akka d-nenna, مسائل شرعية، فقهية، دقيقة، تحتاج إلى فهم واستيعاب وإدراك لهذه الأحكام وللقيم. Xaṭer nenna-d di ccariɛa llant les valeurs, llant les valeurs, mačči kan d leḥkam, ccɣel code de la route. Xdem akka, xdem akka, walakin daɣ llant les valeurs, tella ttrebga, tella ila kullec, aṭas. Ad tafeḍ kan yiwen, matalan, am akka d-necreḥ yiwen wass, par exemple, ayen yeɛnan zzakat. Zzakat, win yesɛan nniṣab ara yessufeɣ zzakat, d aya. Tesɛiḍ di lemtel 51 melyun neɣ 60 melyun, izzi-d fell-asent useggas, ad tessufɣeḍ ربع العشر, 2,5%, 2,5%. Ur nḥebbes ara akka da, ad nkemmel ar zdat, ad d-nini belli mimi igellil-nni yerbeḥ di l'affaire, yerbeḥ, yefreḥ. Yezday wul-is akken i tesferḥeḍ lfaqir, imi t-id-temmektaḍ ay amerkanti, Rebbi ak yefreḥ, lfaqir-nni yefreḥ, ad yezdi wul-is, mi k-iwala ad k-yefk ddeɛwet lxir, ad s-yini lḥemdullah, llan lmumnin, llan iɛerḍiyen i yettxemmimen f igellilen neɣ f lfuqara. Ṣafi, ila lḥukm ccerɛi, daɣ llant les valeurs, llant lqiyam. Lqiyam, yeɛni aḥunnu f ugellil, f ugujil, f taǧǧalt, ila axiri. Ass-agi, ma akka kent-nniɣ aytmaten, nettkemmil di lmiḥwer, di lmuɛamalat أحكام وقيم, di lḥelqa tis xemsa, walakin ass-agi-nni aytmaten, ad nehḍer f ayen yeɛnan أقسام البيع المطلق. أقسام البيع المطلق. Uqbel ad kecmeɣ di ttafaṣil, ad ken-id-smektiɣ, البيع باعتبار الشيء المبيع llan tlet anwaɛ. Ila umi qqaren البيع المطلق, ila umi qqaren بيع المقايضة, ila umi qqaren بيع الصرف. Ad t-id-sfehmeɣ. البيع المطلق يعني بيع عين بنقد أو بيع سلعة بنقد. المثال، tesɛiḍ tamurt ad tt-tezzenzeḍ i yiwen. Kečč ad tezzenzeḍ tamurt, netta ad k-d-yefk idrimen, idrimen, ddrahem. بيع سلعة بنقد. Ad s-tezzenzeḍ ṭṭabla, taxzant, ṭumubil, d sselɛa, lbaṭaṭa, yakk d sselɛa. Ad tezzenzeḍ sselɛa, winna k-id-ixelleṣ, ṣḥab électroménager neɣ les ordinateurs, tesɛiḍ sselɛa, netta yesɛa adrim. Wagi qqaren-as البيع المطلق. Wagi f ad nmeslay ass-agi s kra n ttafaṣil. Ila umi qqaren بيع المقايضة, yella zik, ar ass-a mazal-it. Ad ruḥen lejdud-nneɣ si tmurt n Leqbayel, ad awin zzit. Nesɛa zzit. Yax akka. Ad zzenzen zzit s ttmer. Lmuqayaḍa. Ṣafi, ulac idrimen yakk. Ulac idrimen. Illa بيع سلعة بسلعة. Muqayaḍa. Ad tezzenzeḍ zzit, winna ad k-id-ixelleṣ s ttmer, ad k-id-ixelleṣ s taḍuṭ, ad k-id-ixelleṣ s pièces détachées. Sselɛa d sselɛa, sselɛa tqubel-itt sselɛa. Wagi qqaren-as di tcerɛit beyɛ lmuqayaḍa. Yella wis tlata, isem-is beyɛ ṣṣerf. Acu lmeɛna-is beyɛ ṣṣerf? Lmeɛna-is neqd bi neqd, mubadalat neqd bi neqd. Ad tezzenzeḍ adrim s wedrim. Keččini tesɛiḍ dinar, gma-tneɣ yesɛa l'euro. Ṣafi, neɣ dirhem, neɣ lira suriya, neɣ, yeɛni, mxallafent. Keččini tesɛiḍ dinar n Lezzayer, netta yesɛa l'euro. Ad iniɣ l'euro parce que d wigi i ileḥḥun aṭas, yeɛni, di tmurt-nneɣ. C'est-à-dire, znuzun. D acu tezzenzeḍ? Mačči d sselɛa i tezzenzeḍ. Adrim s wedrim. Adrim s wedrim. Wagi qqaren-as beyɛ ṣṣerf. D aṣerref, d'ailleurs, akin ruḥ ad ṣerrfeɣ. Ad ruḥeɣ ad ṣerrfeɣ. Dagi yettas-d useqsi lebda, akin est-ce que ras bras, ma tecfam yiwen lweqt, aɣbel-agi d aɣbel. Akin a xuya, bɣiɣ ara leḥram. Ras bras. Ahat ad iruḥ yiwen si Lezzayer ɣer Fransa, akin yaf imigri, ad tjemɛeḍ frak frak, akin kini, usiɣ-d leḥlal. Ad k-fkeɣ, zenz-iyi-d 5 imelyunen, ad k-ten-rreɣ di Lezzayer 5 imelyunen. Ras bras. Mi s-tenniḍ ya ɛaǧaba, amek akka? Akin a xuya, nekkni nebɣa leḥlal. Tebɣa ad teččeḍ leḥram i warraw-ik? Netta, ha-tt 5 imelyunen ad d-yaɣ ṭumubil, ṭumubil dinna, ad tt-id-yawi, ad d-ikcem ɣer Lezzayer, kečč dagi, ad k-in-efk kan 5 imelyunen. Ad d-taɣeḍ amuṭu. Ṣaḥ? Yella wanda lɣaci ttkellixen i wiyaḍ s yisem n ccṛeɛ, s ubernus n ccṛeɛ. U tagi d ayen yeḍran. Ahat llan wigad umi teḍra. Ala a xuya, mxallafent. Puisque mxallafent, illa umi qqaren lqudra ccira'iya li lɛumla. Lqudra ccira'iya. Cfut kan d dinar-nneɣ kan, tecfam. Zik ad tkecmeḍ s amarci s 20000, 200 dinar, normal, ur tettagadeḍ ara. I tura, tesɛiḍ lkuraj. Tkecmeḍ s 20000. Iban, message reçu, iban. Tenqes, tagi daɣen d yiwen n uɣbel, ad d-nemmeslay fell-as mbeɛd, mačči ass-a. Walakin dagi d lmital kan, bac ad nefhem, wagi qqaren-as ɛaqdu ṣṣerf. Ṣafi, ila ɛaqdu lbayɛ lmuṭlaq, ɛaqd, meɛna bayɛ silɛa binaqd, neɣ bayɛ, neɣ mubadalat ɛayn binaqd. Keččini tesɛiḍ tamurt, wayeḍ yesɛa adrim. Tesɛiḍ sselɛa, netta yesɛa idrimen. Ad txedmem leɛqed gar-awen, ad yaɣ fell-ak. Yella umi qqaren ɛaqd al-muqayaḍa, meɛna mubadalat silɛa bi silɛa. Kečč ad s-tefkeḍ zzit, netta ad k-d-yefk ttmer. Ulac idrimen dagi. Yella wanda adrim s wedrim ad mxallafen, am akka d-nniɣ, ddinar akked s l'euro, iǧuz, bcerṭ ad yili biyadan biyad. Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d: الذهب بالذهب, ddheb d ddheb, الفضة بالفضة, lfeṭṭa d lfeṭṭa, tqubel-itt lfeṭṭa. Almi d-yiweḍ, yenna-d: فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم. كيف شئتم, ɛla ḥsab ssuma n ssuq. Wagi meɛna-is, mačči ad txenqeḍ, netta yeḥṣel, ad s-txedmeḍ leɛǧeb. La, la, ḥsib ssiɛr ssuq. Amek i ileḥḥu di ssuq. Ssuma-is, u ɛla ḥsab lqudra ccira'iya lilɛumla. Xaṭer adrim yesɛa lqudra ccira'iya-ines, yettbeddil si zzman ɣer zzman, si lweqt ɣer lweqt. Walakin Nnabi صلى الله عليه وسلم: فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. Ayɣer d-yenna يدا بيد؟ Bac ur yettili ara nnizaɛ. Akini, qbel 10 snin-agi, l'euro yeswa kada wa kada, dinar, ad temxallafem, ad d-yeggri wugur, u ccreɛ yefka-yaɣ-d abrid n sslama anda ur ttilin ara wuguren neɣ les conflits gar yimdanen. Lxilafat ur ttilint ara. Tura, nniɣ-awen-d ilaq ad nesɛu cwiya n ṣṣber, parce que tigad-agi mačči d lweɛḍ. Ad k-d-iniɣ telha tẓallit, ilha Remḍan, ilha lxir, dagi qqaren-as lweɛḍ wal-ircad. Mais l'umur-agi ɛilmiya, fiqhiya, c'est scientifique, neḥwaǧ cwiya n ṣṣber bac ad nefhem akk les détails-agi. Tura, ass-agi ad nemmeslay, in ca Allahu taɛala, tatimma li lbayɛ lmuṭlaq, ad nemmeslay, ay atmaten, f aqsam lbayɛ lmuṭlaq. Ad nebdu lqism lawwel. La première catégorie, tamezwarut. Ṣṣenf amezwaru, بالنظر أو من حيث انعقاده. هناك خطأ لغوي شائع. Akini من حيث انعقاده بالكسرة. لا. من حيث انعقاده. Mi tella حيث, win ad d-yasen deffir-s ad yili s ḍemma. انعقاد, du, mačči di. انعقاده. Tagi di lluɣa, llan aṭas n laxṭa n txeddmen yimdanen, d aɛeddi kan, من حيث انعقاده خطأ. من حيث انعقاده، وهو هذا خطأ شائع. إذن الصحيح من حيث الانعقاد أو من حيث انعقاده. Llan tlata lanwaɛ. Yella nnuɛ amezwaru qqaren-as lbayɛ ṣṣaḥiḥ. البيع الصحيح، d acu-t البيع الصحيح؟ معناه البيع الذي توفرت فيه شروط الانعقاد وشروط الصحة. Tigi ad ken-smektiɣ, nehder-d fell-asent di dders-nni iɛeddan. Ad d-fkeɣ kan un résumé, yeɛni mulaxxaṣ d amecṭuḥ, bac ad sent-necfu, bac ad yili leɛqed iṣeḥḥa ɛla ḥsab tacerɛit. Ccerṭ amezwaru d acu-t? Ilaq ad yili, aṭas n ccuruṭ, ad d-fkeɣ kan xulaṣa. Ccerṭ amezwaru ilaq ad yili, yeɛni linɛiqad, ad yili أهلية المتعاقدين. Meɛnetha, mkul yiwen ara yezzenzen neɣ ad yaɣ, ad yesɛu les capacités, ad yili compétent, ad yili yesɛa الأهلية. U nenna-d lmeqsud أهلية الأداء وليس أهلية الوجوب. Wagi necreḥ-it-id. Ccerṭ wis sin, d acu-t? Nenna-d كون المعقود عليه مباحا. Ayen akken zzenzem akken ad yili d leḥlal, ur znuzuḍ ara leḥram. Leḥram di ccreɛ ur yeǧuz ara ad tezzenzeḍ. Zzenz ayen yellan d leḥlal. Am win ad yaɣen taɣawsa, yuker-d taɣawsa, ad tt-izzenz. Neɣ ad izzenz ayen yellan d leḥram, أصلا. كرمكم الله، لحم الخنزير, neɣ ccrab, neɣ yakk lumuṛ-agi yakk iḥermen, ḥerment. Neɣ la drogue, yakk lecɣal-agi, meɛnetha wagi ɛaqd baṭil di ccariɛa. Rrukn wis tlata, اقتران الإيجاب بالقبول. Daɣ هناك خطأ شائع, qqaren-ak القبول s ḍemma, لا، لا، الفتحة. خطأ شائع. Ad yili yiwen yeɣleḍ, tettdabaɛen lɣaci. Ama di teqbaylit, ama di taɛrabt, ama di trumit, ama mkul luɣa ilaq ad tt-nqader, ad tt-nemmeslay akken i tella. Qqaren-ak القبول، خطأ. Ilaq ad d-tiniḍ القبول بفتح القاف لا بضمها. Bimeɛna, ad s-tiniḍ zzenz-iyi-d kada wa kada, taɣawsa-agi s kada wa kada. Ad k-yini, wagi qqaren-as الإيجاب, ad k-yini موافق, qebleɣ. Ulac ccerṭ, ulac lextyar, ulac walu. Wagi qqaren-as اقتران الإيجاب والقبول. Necreḥ-it-id dders-nni iɛeddan s ttfaṣil. Daɣ ccuruṭ ṣṣiḥa, nefka-tent-id. Ccerṭ amezwaru, أن يكون المبيع معلوما. Ad iban ayen ad tezzenzeḍ ad iban. Mačči à peu près kan akkagi. Am win ara yezzenzen ayefki daxel n tmaẓayt n tfunast, neɣ ad yezzenz lḥut di lebḥer, ad t-id-yawi, mbeɛd ad k-t-izzenz. Mačči akken i zzenzeɣ-ak akk lḥut-nni n tigzirt akk zzenzeɣ-ak-t, xelleṣ-iyi-d kan. Neɣ zzenz-iyi, zzenzeɣ leḍyur deg yigenni akk. Ilaq ad yili المبيع معلوم، معروف، درءا لكل جهالة. Ccerṭ wis sin, أن يكون الثمن معلوما. Daɣ ssuma ilaq ad tt-tban, ad tt-tban. Tis tlata, أن يكون الأجل معلوما. Ma yella k-izzenz s lajal, un délai, ilaq le délai ad iban, mačči à peu près, après ttemxallafen. Xaṭer ccreɛ ixdem-aɣ-d akk zzerb, qqaren-ak zzerb i uḥdiq. Bac ur ttili ara lxilaf. Akk ansa d-yas lxilaf, ccreɛ iẓerreb-it-id, ixdem-d zzerb. Ccerṭ wis rebɛa, سلامة رضا الطرفين. Rebbi di Lqur'an fi surat Nnisa, l'aya 29: إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Bimeɛna, di ilaq ad yili rriḍa, ulac deg chantage. Chantage ur iǧuz ara di ccreɛ. Ad teṭṭfeḍ yiwen s chantage, ad s-tiniḍ ad k-zzenzeɣ sselɛa-agi s kada wa kada. Akken bɣiɣ. S chantage netta ur yebɣi ara ad tt-izzenz. Ilaq ad yili rriḍa muɛtabar. Ur ilaq ara ad tesluɣeḍ ul-is. Ur ilaq ara ad tesluɣeḍ ul-is, neɣ ad txedmeḍ yid-s ssayf, bessif yeɛni, chantage, amek ad d-iniɣ, likrah. Qqaren-as di lfiqh, qqaren-as likrah. Lazem rriḍa ikun muɛtabar, s lebɣi-s. Ccerṭ wis xemsa, انتفاء الغرر. Meɛnta ur ttili ara, matalan, عقود النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الغرر, neɣ rriba. Ur ilaq ara. ad s-tiniḍ nekkini leflani, ssekreɣ-as 100 melyun, le taux d'intérêt 10% neɣ 5%. Leɛqed-agi yebṭel. Ad d-iḍ msefham ɣid-s, msefham akken tebɣiḍ. Walakin deg uɣerbal n ccreɛ, di lmizan n tcerɛit, ur iǧuz ara. Rriba ḥaram. Ula ma yeḥṣel, mačči ad tprofitiḍ imi yeḥṣel meskin yewqeɛ, tezzi-yas ddunit, ad s-tiniḍ pas de problème, ad k-selkeɣ, walakin donnant, donnant, ad k-reḍleɣ, ad k-ssekruɣ 100 melyun, ad teffɣeḍ si la crise-inek, walakin ay d-tefkeḍ, bien sûr, ddin-iw, u ay d-ternuḍ 10% n lfayda. Wagi d leɛqed ur nǧuz ara di ccreɛ. القدرة على التسليم, bimeɛna ayen akken i tezzenzeḍ, tzemreḍ ad s-tefkeḍ. Mačči ad tezzenzeḍ akal, kenwi mazal-iken di l'indivision. Baba-twen yemmut, teggra-d trika, ur tt-tebḍim ara, mazal tebḍa. Ur teẓriḍ ara acu k-id-iṣaḥen, keččini ad txedmeḍ lɛuqud. Zzenz taferka, zzenz ṭumubil, zzenz taḥanut, zzenz. Après mi d-yusa win akkenni yuɣen fell-ak, ad d-yas ad ikrez neɣ ad iẓẓu, ad d-asen watmaten-ik, ad s-yini: "Win rak rayeḥ? Acu tebɣiḍ?" Ad s-yini: "Yezzenz-iyi flani." Ad k-yini: "Yezzenz ayen ur iksib." D ṣṣeḥ, d lwarit, yesɛa lḥeqq-is, i mazal d-iban. Mazal d-iban, mazal-iten di l'indivision. Wagi qqaren-as البيع على الشيوع. Ad tezzenzeḍ, kečč mazal teksibeḍ. Mi teṣfa trika, iban-d umur-ik, dinna zzenz-it akken tebɣiḍ. تأبيد البيع, xaṭer lbayɛ ilaq ad yili muaqqat, mačči d areṭṭal. Ad k-yini: "Zzenzeɣ-ak taḥanut, mi 20 sna ad tt-id-terreḍ." Wagi mačči d lbayɛ. Wagi ilaq ad ikcem di ɛaqd lijar, ma d kerru. U ɛaqd lijar ikcem di yiwen n lɛuqud, isem-is عقود المنافع. عقد المنافع لا يفيد التمليك، ولكن يفيد الانتفاع بالعين المستأجرة، ولا تنتقل ملكية الرقبة. Yeɛni s teqbaylit, yiwen issekra taḥanut, win akken i yekran ad issenfeɛ kan si tḥanut, ad issenfeɛ. D'ailleurs, mi ma ad imodifiyi daxel, ilaq ad icawer. Mačči ad ihudd leḥyuḍ, ad ixdem ṛṛay-is, c'est pour ça ttemxalafen lɣaci. Ad tessekruḍ i yiwen, après 6 cchur ad tafeḍ ixdem leɛǧeb daxel n tḥanut. Iddiformi-tt yakk. Mi s-tenniḍ ayɣer, ad k-yini, mbeɛd, kriɣ. Walakin tekriḍ lmenfaɛa, ur tuɣeḍ ara. Lukan tuɣeḍ, tesɛiḍ plein pouvoir, عندك حرية مطلقة. Walakin ur tuɣeḍ ara. Daɣ les modifications, ad tmodifiyeḍ ɛla ḥsab l'activité-inek. Matalan yiwen yeznuzu lqecc ukada, ad yexdem akunṭwar, ad yexdem anda, yeɛni, llan des détails, ad nemmeslay fell-asent, mi ara nemmeslay f ɛaqd lijar. Walakin ass-agi aql-aɣ fi ɛaqd lbayɛ. عقد البيع يفيد التأبيد. Zzenzeḍ i yiwen taɣawsa dayen. Ur s-qqar azekka err-iyi-tt-id, xaṭer zzenzeɣ-ak-tt kan i 10 snin neɣ 20 sna ad tt-id-terreḍ. Wagi akk nemmeslay-d fell-asen s ttfaṣil di dders-nni iɛeddan. Tura aytmaten, wagi qqaren-as القسم الأول، تقسيم العقد المطلق، عقد البيع المطلق، بالنظر إلى الانعقاد. Nenna-d illa umi qqaren البيع الصحيح, wagi lɛeqd iṣeḥḥan, iwufeq ccariɛa, walakin di lqanun mazal. Teẓram qbel le 1er janvier 1971, llant lqawanin di tmurt-nneɣ. Yeɛni steɛṛifent s lɛuqud lɛurfiya. Tzenzeḍ tamurt i gma-tneɣ s wawal, s lkaɣeḍ, ketbet gar-awen kan, lkaɣeḍ normal, belli leflani yezzenz tamurt i leflani. Leɛqed iṣeḥḥa normal, mais tura non. Tura lqanun yecreḍ-d rresmiya, ilaq ad yili officiel. Llant أشكال وشروط معينة yecreḍ-itent-id lqanun, surtout ayen yeɛnan leɛqar. Leɛqar, tamurt, tazemmurt, taḥanut, axxam, mačči kan akka. Acḥal n wuguren i yeḍran gar lɣaci, ssebba, imma xulfen ccariɛa neɣ xulfen lqanun. Ṣafi, akka kwen-iniɣ ay atmaten, Ur ilaq ara ad txalfem même lqanun. Mačči ass-a nekkni d ccariɛa, nemsefham, c'est bon, c'est bon. Mbeɛd, acḥal lɣaci-agi yezzenz tamurt, beɛd 20 sna, ad yemmet netta, ad d-asen warraw-is, akin yerr-d kan tamurt-nni. Asiḍ baba-twen zzenzeɣ-as, yezzenz-iyi, yezzenz-iyi tamurt-agi, nekkin aql-i ɣazeɣ lbir, ẓẓiɣ ṭṭjur, bniɣ, xdem acu tebɣiḍ, ad teffɣeḍ. Ad teffɣeḍ, yerna ad txellṣeḍ, akin 20 sna-agi, tesfaydeḍ. Asiḍ nekk baba-twen xellṣeɣ-t, akin lqanun ma yesteɛrefc bik. Mbeɛd ḍran twaɣit i yeḍran ger yemdanen, ssebba imi xulfen lqanun. D tidet, a wi yafen, a wi yafen, ad nuɣal ad s-nefk i wawal azal, a wi yafen. Nniɣ-awen-d acḥal iberdan, zik lɣaci mi ttaɣen znuzun s wawal. Ur sɛan ara, ur ttnaɣen ara. Xaṭer awal yesɛa azal. Seqsi anda tebɣiḍ. Nzan tferkiwin, ixxamen, tiḥuna, s wawal. Awal yesɛa azal. Mi aql-aɣ deg yiwen zzman, s nnuṭir, wellah ma tsellek ras-k. S nnuṭir, ad tessekruḍ, s nnuṭir, ay, ur yetteffeɣ ara. Akini ma nexreǧ. Mbeɛd amek ad txedmeḍ? Ad d-tafeḍ iman-ik deg uxxam n la justice, ali tadreḍ, ila axiri. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ad nejmeɛ gar-asent i snat. L'idéal, ad nejmeɛ gar-asent i snat. Ad nefk lqima i tcerɛit, wa nefk azal i teqbaylit, wa nefk lqima i lqanun, bac ur nettxalaf ara akk timsal-agi, les trois références, bac ad nili mertaḥin, in ca Allahu taɛala. Ṣafi, nefhem tura lɛeqd ṣṣaḥiḥ. Yezmer ad d-yini yiwen, u ccuruṭ-agi lqanuniya ansi d-kkant? Ad k-iniɣ, kecment ar di ccariɛa deg yiwet n tewwurt, isem-is lmaṣaliḥ lmursala. Ya Lqur'an, ssunna, liǧmaɛ, lqiyas, lɛurf, akka, listiḥsan, listisḥab, ilumi qqaren lmaṣaliḥ lmursala. Ṣafi, mkul ḥaǧa tesɛa aẓar-is. Ilaq ad netbeɛ aẓar. Mi netbeɛ aẓar, ad naweḍ ar tidet. Lbeyɛ wis sin, newɛ wis sin, isem-is lbeyɛ lfasid. البيع الفاسد هو البيع المشروع في أصله لا في وصفه. Wagi lluɣa lfiqhiya. Meɛnetha l'arkan n linɛiqad llant, walakin xuṣṣent ccuruṭ n linɛiqad, ccuruṭ ṣṣiḥa. Matalan, ad tafeḍ yiwen ad k-izzenz, walakin ssuma ur d-tban ara. Akka, izzenz-ak mebla ssuma. Wagi ɛaqd fasid, عقد فاسد. لماذا؟ في أصله مشروع، في وصفه مرفوض، لأنه فيه شرط من الشروط نتاع الصحة غير متوفر، واللي شرحناه قبل حين. كذلك، yella nnuɛ wis tlata qqaren-as البيع الباطل. Wagi بيع غير مشروع، illégitime، لا في أصله ولا في وصفه. Am akka d-nniɣ, win izenzen i wayeḍ la drogue, izenz-as leḥram, ayen iḥrem Rebbi subḥanu, wagi isem-is ɛaqd baṭil. عقد باطل. Lqism wis sin من حيث النفاذ، من حيث نفاذه. Llan sin, umi qqaren البيع النافذ والبيع الموقوف. البيع النافذ, d acu lmeɛna-is? Win ara yezzenzen, ad ixdem lbiɛ u ccra, yesɛa la compétence, yesɛa les capacités, meɛnetha d lɛebd ameqqran, s leɛqel-is, mačči d ssafih, mačči d lmeɛtuh, mačči d lmuɣfal, a sidi, normal. U yerna yeḥtarem akk ccuruṭ-nni d-nenna, ama ccuruṭ n linɛiqad, ama ccuruṭ ṣṣiḥa. Wagi qqaren-as عقد بيع نافذ، ينفذ. Ur tettafeḍ ara akk ugur di lɛeqd am wagi. Yella ɛaqd mewquf, ad d-yas yiwen, semḥet-iyi, d amuḍin, dayen, ahat tewweḍ la justice, atmaten-is ssawḍen-t, gma-tneɣ yenna-ak dayen, meskin leɛqel-is ixuṣ, dayen, affiché, normal. Walakin wagi ad iruḥ ad yezzenz tamurt, neɣ ad yezzenz taḥanut. Mbeɛd ad d-asen watmaten-nni, acu k-yewwin ad taɣeḍ ɣer gma? Gma-agi meḥǧurun ɛalayhi. Meḥǧurun ɛalayhi, ɣas meqqer di leɛmer, yesɛa 50 neɣ 60 sna, walakin yuḍen meskin. Tura ur s-nsemmeḥ ara bac ad yettaɣ ad yeznuzu. Yeffeɣ-d fell-as le jugement, isem-is ḥukm lḥaǧer, meḥǧur ɛalayh. Wagi, عقده غير نافذ. Neɣ am win ara yaɣen f ugrud aqcic yesɛan matalan 14 n sna. D aqcic yesɛa 14 n sna, neɣ 15 n sna. Yiwen am wagi, izzenz-ak, wagi qqaren ṣṣabi mumayyiz. Ṣabi mumayyiz. U di lfiqh, llant tlata les catégories n lɛuqud. Deg yiwen ay yewwḍen ddaraǧa, wagi qqaren-as naqis l-ahliya. Xaṭer illa ɛadim l-ahliya, win yesɛan matalan 4, 5 snin, 6 snin, wagi ɛadim l-ahliya, ur yesɛi ara. Illa umi qqaren naqis l-ahliya, illa umi qqaren kamil l-ahliya. Naqis l-ahliya, neɣ ɛadim l-ahliya, d amecṭuḥ am akka d-nniɣ. Mi win yesɛan 13, 14 n sna, wagi qqaren-as naqis l-ahliya. Yesɛa l-ahliya, ur iderwec ara s lɛeql-is, walakin ur yewwiḍ ara bac ad ixdem les contrats, ad yettaɣ, ad yeznuzu, ad iruḥ ɣer notaire, ad iruḥ, ma yeqdarc, mazal-it meẓẓi. Walakin ayen i yexdem wagi, qqaren-as ɛaqd mawquf. Ɛaqd mawquf. Ayɣer semman ɛaqd mawquf? موقوف على إجازة الولي. Yesɛa le tuteur. Ma yusa-d le tuteur, yekonfirmi. Izenz aportable, haka, uqcic-agi n 13 n sna, izenz-it. Anda uportable a mmi, neɣ a mmi-s n mmi, neɣ a mmi-s n ɛemmi, neɣ a mmi-s n gma, neɣ kada, ak-yini zenzeɣ-t. S wacḥal tzenzeḍ? Netta yeswa 4 imelyunen, izenz-it s umelyun, matalan. Ini-as rju, iyya nruḥ ar ɣur-s. Err-iyi-d kan aportable-nni. Kini yezzenz-iyi-t, ini-as d aqcic. Meɛnetha, ayen i yexdem, le contrat i yexdem, ilaq la confirmation, ilaq lijaza. Anwa? Ima le tuteur, lwali, ima lwaṣi, xaṭer lumi qqaren daɣ lwisaya fi nniyaba ccerɛiyya, ima lmuqaddem neɣ lqayyim, le code civil isemma-yas lqayyim, le code de la famille isemma-yas lmuqaddem. Ila qayyim, ila muqaddem, kif kif. La terminologie kan mxalaf, walakin lmeɛna d yiwen. Hakada. Neɣ lwakil, ad tafeḍ yiwen izenz-ak ḥaǧa, ur twekkleḍ ara. Akka? Ur twekkleḍ ara. Ɛaqd lfuḍuli. Yiwen iwala sselɛa-inek qrib ad texṣer, izenz-itt. Wagi qqaren-as taṣerruf lfuḍuli. Alamma d-tusiḍ keččini, a bab n sselɛa, imma ad tkonfirmiḍ neɣ ur tkonfirmiḍ ara. Wagi qqaren-as ɛaqd mewquf. Illa, ṣafi, wagi d lqism الثاني من حيث النفاذ, النوع الأول isem-is عقد النافذ, النوع الثاني isem-is عقد موقوف. Lqism aneggaru, ur sṭwileɣ ara fell-awen, lmasail lfiqhiyya ḥwaǧent aṭas la concentration, ṣafi, ddars-agi kan xfif, incallah. Taneggarut, القسم الثالث من حيث اللزوم. من حيث اللزوم, illa البيع اللازم. D acu lmeɛna-is? هو بيع صحيح نافذ، مشروع في أصله، مشروع في وصفه، نافذ. Yeɛni ur yesɛi ara akk ugur yakk. Wagi qqaren-as ɛaqd lazim. Meɛnetha yiwen ur yezmir ad t-yenker neɣ ad t-yanuli. Ama vis-à-vis ccreɛ, ama vis-à-vis la justice, ur yezmir ara. Ila wis sin qqaren-as بيع غير لازم. بيع غير لازم, wagi العقد الصحيح الذي تعلق به خيار من الخيارات. Teẓram zik ay atmaten, di ssuq, ad yaɣ yiwen zzayla. Ad yaɣ zzayla, walakin ad s-yini awi-tt ssmana. Sya ɣer ddurt wayeḍ, ɣer ssuq wayeḍ, ma teɛǧeb-ak, dɣa c'est bon, negzem awal. Ma ur k-teɛǧib ara, err-iyi-tt-id. Ur teffiɣ ara i yiri-w, ur teffiɣ ara ddemma-inu. Lɛeqd am wagi iǧuz. Ṣafi, ma yella di 3 yyam, 4 yyam, yerra-ak-d zzayla-nni. Ur s-qqar ara dayen, ḍebber aqerru-k, awi-tt. Xaṭi. Yella ccerṭ. Dagi umi qqaren ccerṭ ḥlal, llan ccuruṭ yellan leḥlal, u llan ccuruṭ yellan d leḥram. Nnabi صلى الله عليه وسلم acu d-yenna? المسلمون على شروطهم، وفي رواية عند شروطهم، إلا شرطا أحل حراما أو حرم حلالا. Meɛna inselmen, ccuruṭ i txedmem gar-awen d leḥlal. Sauf ma yella ad txedmem ccerṭ ara yerren leḥlal d leḥram, neɣ leḥram d leḥlal. Xaṭer mi ma txedmeḍ rriba s ccerṭ, ad s-tiniḍ ssekreɣ-ak 100 melyun, le taux d'intérêt 5%. D ccerṭ nemsefham. Msefham neɣ qqim, ccerṭ-agi yebṭel, xaṭer mi t-nerra di lmizan n ccariɛa, yebṭel. Walakin llan ccuruṭ iǧuzen, minha ccuruṭ wagi, ccuruṭ n tejriba, ya xuya jerrbeɣ, ama d zzayla, ama d ṭumubil, ad s-tiniḍ ccerṭ ad tt-awiɣ s amikanisyan, s aṭulyi. Wagi d ccerṭ. Après tewwiḍ s amikanisyan, s aṭulyi, non, xaṭi, ur ttaɣ ara ṭumubil-agi, dayen. Dayen, ccerṭ-nni ḥlal. Kadalika xiyar lweṣf lmerɣub fihi. Ad s-tiniḍ zzenz-iyi tamurt, taferka, tamazirt. Walakin ad tili d taferka yeffɣen s abrid. S abrid. Wagi d ccerṭ. Mbeɛd, ma yella yezzenz-ak taferka, tufiḍ-tt, ilaq-as s hélicoptère bac ad tt-tawḍeḍ. S hélicoptère. Alors, a xuya, tesɛiḍ lḥeqq ad tbeṭleḍ ccerṭ-ik, ad tbeṭleḍ leɛqed, xaṭer tefkiḍ-as ccerṭ. وصف مرغوب فيه. Ima s-tiniḍ, ilaq ad tili d tamurt yesɛan abrid, neɣ ad tili d tamurt n tfellaḥt, neɣ d tamurt iṣelḥen i ttijara, neɣ d tamurt iṣelḥen i tnezduɣt. Tigi akk, c'est des détails, tafaṣil, ccreɛ-nneɣ imeslay fell-asent. Ma yella txedmeḍ ccerṭ am wagi, wagi ccerṭ mecruɛ, légitime, légal, ma ur t-iṭebbeq ara, tesɛiḍ lḥeqq ad tfesxeḍ leɛqed, yerna ulac ttaɛwiḍ, ulac أي شيء. Ad ḍelbeɣ yiwen ssmaḥ ɣef ttafaṣil-agi cwiya lmuɛeqqada, walakin neḥwaǧ-itent. Ɛumer ben Lxeṭṭab yenna-d yiwen n wawal, yenna-yak: win ur nessin ara ccreɛ-nneɣ ur ikeččem ara ssuq-nneɣ. Lmeɛna n wawal, meɛna c'est un message, meɛna lɣaci keččmen di lbiɛ u ccra, nehder di devise, nehder di kullec akk, nehder di bidaya, di mkulci, ma yella ur nessin ara ccreɛ, wa nernu ilaq ad nissin lqanun. Xaṭer ma ulac ad nesɛu uguren, u ccreɛ-nneɣ ur yebɣi ara ad nesɛu uguren, ad nɛic di talwit, ttijara zeddigen, yeṣfan am waman. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit. Sslam Rebbi الحبيب المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.